E Dia di Betico ya caba ta den porta, un celebracion nacional pa recorda e fecha natal di nos libertador Gilberto Francois Betico Croes. Betico a nace dia 25 di januari 1938 y e aña aki nos ta celebra su fecha natal diasabra proximo. Manera ya ta un custumber e celebracion lo cuminsa cu un acto protocolario. E atardi aki lo cuminsa for di cinc'or di atardi, caminda cu nos lo bay tin himno di Aruba interpreta pa Grupo Rondalla y canta pa señorita Hilienne Cruz. Nos lo bay tin e entrada di Scouts, Grupo Scout cu e bandera, trompetistanan di Arumil y tambe despues nos lo bay tin ofrenda floral y esaki ta ser presenta di parti di Parlamento di Aruba, Gobierno di Aruba, Famia Cruz, Fundacion Betico Croes. Despues lo bay sigui discurso di Su Excelencia Ministro di Cultura, señor Otmar Oduber, y sigui pa discurso di miembro di famia, cu den e caso aki ta yu di señor Betico Croes, den feliz memoria, señora Glendeline Croes. Despues lo tin discurso di Su Excelencia Prome Minister di Aruba, señor Mike Eman. Y despues lo tin presentacion di dos cancion di Grupo Rondalla y asina nos ta yega na e parti di clausura pa seis or di atardi, pa e parti protocolar, y nos lo ta invitando e pueblo di Aruba, nos ta invitando e invitadonan pa un brindis. Despues di e acto protocolario lo sigui un manifestacion cultural festivo cu diferente agrupacion y presentacionnan di artistanan local pa asina engrandece nos Dia Nacional. Parti manifestacion cultural lo inicia su programa pa seis or y mei caminda nos lo bay haya e maestro di ceremonia lo bay participa na tur e invitadonan y mandatarionan presente pa nan por pasa banda di pariba caminda cu stage grandi ta. Enan nos lo haya presentacion di e prome grupo di un steel band. Despues nos ta sigui pa e cantante infantil Zenon Daal. E cancion precies cu lo e bay presenta esey nos lo bay haya sa awetari precies durante e reunion di e comision. Tambe di tres nos ta bay haya grupo di baile Cultura bou direccion di Judith Martha. Despues nos ta bay haya un cantante señor Miguel Genser. Di cinco ta bay tin e grupo di baile The Super Dancers bou direccion di señor Magali Cruz. En conexion cu 60 aña di nos carnaval tambe lo tin bandanan manera Youth Extreme, Dushi Band y Oreo pa clausura e anochi. Dia di Betico lo ta uno yena cu actividad tur rond di nos isla y ta invita un y tur pa atende esakinan. Si ainda tin centro di barionan cu kier pone nan programanan den e calendario pa Dia di Betico por tuma contacto cu Departamento di Cultura na 582 2185.